Пилтір аалда олған садының пӱдірии пылтыр чайғыда июль айда пасталған. Пӱӱл наа ӱгредіг чылы пасталар тусха ол тимге сых парарға кирек. Андар 120 пала чӧр турар. Проект хоостыра тура ікі хадылығ пӱдірілче. Анда азыранҷаң пӧлік, актовай паза спорт заллары кӧріл парған. Олғаннарға алты группа азылар. Пу кӱнде Пилтірде ӱс олған сады тоғынча, оларда 220 оолағас-хызыҷахха орын пар. Аалда тізең, тӧрееннең ала 7 часха читіре 440 пала саналча. Іҷе-пабаларның ӧрінізіне, наа пӱдірілчеткен олған садында ікі группа палаларны 1 час чарымнаң 3 часха читіре ал турарлар. Сағам андағ 40 пала ибде одырча. Аймахтың устағ-пастаанда пӱдіріг штабы тӧстелген. Аның араласчылары неделя сай чыылызып, соона салдырбин пӧкчең сурығларны ӱзӱрчелер. Тоғыс хайди парчатханы тӧреміл хайығда тудылча. Штабтың тоғызы тӱзімніг ползын тіп, чыылығ удаа пӱдіріг парчатхан орында иртче. Андар хайди даа пӱдіріг организациязының кізізі хығыртылча. Пу кӱнде прай тоғыстар кӧрілген график хоостыра апарылча. Піске кирек пу июнь айдың читіре, я, что прай пістің садик штукатурка полған, прай читіре иділік и поллар. Вот андағ задача турғысчабыс. Пу айда оларға 7 азы миллион, значит, ол тоғысты апарыбызарға, а піс анаң тӧлепчебіс оларға. Значит, ну, анда прай процедура пістің пар, акт выполненных работ, анаң мына пістің стройконтроль пар, прай сыныхтапчалар, итчелер, анаң ла даа ахчалар парча. Пӱдіріг «Ӱгредіг» национальный проект хоостыра апарылча. Ағаа 125 миллион салковай салыл парған. Ол син ахчадаң 100 миллион федеральный бюджеттең пирілче. Олған садының позының алынҷа суғ алҷаң орыны паза чылығ пирҷең котельнайы полар, 200 кубометр суғ кірҷең ӧрт ӱзӱрҷең ідіс турғызылча, тасхар ойнаҷаң алты ачых полар. Пӱдіріг тоғыстары 72 процентке иділ парды. 72 процент саналча зданияға. А хоза ещё суғ кирегін, канализация анда сығарарға, ещё андағ тоғыстар ещё иділҷең парлар. Пу объектке піс 101 миллион ахча пастағызын кӧріл парған. А, ниме, заключение экспертизаның 125. Амзаң піске, ниме, республика правительстводаң сығара комиссия киліп, экономический, оларның андағ, ниме, отдел пар, олар киліп, пістің читпинчең ахчаларыбысты орта тееннер, читпинче, піс чоохтанғабыс, сурынғабыс, аны ханҷа хати, ам олар иди полыс пирділер. Оларға алғыс. Республиканың ӱгредіг паза наука министерствозы хазна программаларында аралазып, 2018 чылда 2 миллиард салковай холға кирген. Пылтыр пис олған садының пӱдірии пасталған. Пилтір аалдаң пасха тоғыстар Асхыс паза Шира посёлоктарда, Пии аймаандағы Новокурск паза Ағбан пилтірі аймаандағы Калинин аалларда кӧрілген. Кӱскӱде Ағбанда паза Хубаҷырда олған садтары тимге сығарылғаннар. Чыл тоозылчатханда Асхыста тузаланысха кирілген. Анда 120 пала орын азылған. Пилтірдегі олған сады тізең, оолағас-хызыҷахтарны наа ӱгредіг чылы пасталчатса удурлир. Аның соонаң Асхыс посёлоктағы пӱдіріг азах меетке читер. Пу оңдайнаң Асхыс аймаанда олған садтарынзар тес сури чабыл парарға кирек. Алексей Боргояков, Евгений Чаптыков, хабарларға.